Oke, welcome back, Meme. Stop it. Get some help. Ya, jadi ini persiapan buat kontes tanggal 29 Agustus. Akeh minum sih bosku motornya. Sebenarnya yakin masih 90%. Kontesnya di Palembang, Jalan Abdul Razak, di Last Exit. Jadi sekalian tak review aja ya, saya pakai variasi-variasi merek apa, KW apa ori, yang pastinya KW semua. Gak mampu tuh ori. Mulai dari mana ya? Dari depan. Buat kopling sama pengereman saya pakai Brembo. Murahan tapi gak apa-apa. Gak apa-apa, las bos. Setang saya pakai apa ini lali aku. Ya pokoknya kuwi lah ya, tak delokne merke, matamu nyawang. Visor saya pakai custom dari Autotrend. Kembang nyileh aku bos. Kembang nyileh kancaku. Los nyileh. Mepet aku orang 11. Mau beli tapi waktunya udah mepet bos. Gak apa-apa, sementing enak bos. Tromol saya pakai tromol becak depan belakang. Jari saya pelintir 15. Jari saya pakai pelangi, pelintir, kepang. Saya pakai as 26. Bottom beat. Lampunya Proji 15.000-an yang pasar. What? Murah bos. Pendile gak ireng loh bos. Biru bos. Wayu kok. Dan stripping saya pakai stripping pesan dari Shopee ya, yang murahan 100.000. Penting kena ditempel nih. Ganteng bos. Bukan mahal atau murahnya, yang penting pantas, cocok oporane. Dan baut bak mesin saya pakai Probol. Kalau bak mesinnya ini bukan chrome bos, saya poles sendiri, pakai watu hijau nah manual. Dan tutup rantai ini saya pakai merek Pickes. Dan cover radiator pakai ukiran dari Autotrend. Ini serangka saya pakai yang biasa, yang polos dari Autotrend. Sama underbone saya pakai merek Nui yang murahan. Sebenarnya pengen yang ukiran tapi duitnya nggak ada. Lek mbok utangi ora apa-apa bos. Step belakang saya pakai punya Satria EVO yang variasi. Jadi step standarnya sudah dipotong, dibikin dudukan lagi. Untuk gear sama rantai saya pakai Triple S yang belakang ukuran 40, depan 14. Sudah lama juga ini, sudah karatan. Kayak untune sing nonton. Anting-anting pakai Fastpick sama as depan belakang, as rodanya pakai nggak ada mereknya. Intinya ya bautnya Probol. Dan pengereman depan saya pakai Nissin kalipernya. Belum ada selangnya, tapi selangnya belum datang, masih mesen. Untuk knalpot saya pakai dari produknya SX Performance original bos. Seksi bos. Mantap. Tag saya bos. Jok saya pakai Big Brass. Big, wes kulu warnanya. Dan ini untuk cat saya ngecat sendiri, jadi nggak habis dana banyak lah.
dan saya ngarbon sendiri juga. Untuk akrilik bawahnya saya pakai yang biasa. Tapi sayangnya bos ora lurus. Karena pakai tromol becak jadi yang belakang itu banyak nggak lurus sama spakbornya. Kalau mau lurus itu harusnya pakai yang dudukan rem ini pakai punya Satria FU. Tapi saya pakai punya standar Vixen New. Jadi ya kayak gini hasilnya. Miring las. Menceng. Goblok. Velgnya saya pakai DFT Thailand yang ada motif garis-garisnya. Untuk armnya saya pakai punya B Pro. Udah lama bos, sudah lecet-lecet. Dan untuk spek mesin ini cc nya 177. Untuk spek dalamnya itu cuma ganti blok blok PRT 62 sama noken as PRT seri T1 yang buat harian, sama headnya sudah saya porting sendiri, jadi ya lumayan lah tenaganya, tapi masih pakai injeksi bos. Ya, jadi doain aja semoga menang. Nanti kalau menang ya syukuran beleh onta.